Он оттан сатур тарту кешке кублуй бут дровиетнен хатчак тарчон орто тугар. Ай улун керегер ай лас бирге күрех үгүс жону түмтэ. Сылата терехен солтата кенги кытачытын да ахсана элбир. Оно хаде бүгін бігі сырсаддан еме дейді жіптытын, он аттан бұл күрек кейлағын Егор Селепсовыңы дұл, тете харсаддан. Егор, тете харсаддан. Эн ұрақ мауматтан келенген же бұл республика тәғу лахан күрек қақытынның же қаңыттан ұлығын? Мен қаңыттан, мен әтті аллағыда технику интернатқа өрінеке білім. Оны микрофонны да туғыда тұтан ұландығы бұдақ кейіне. Алексей Калинский лұңқа лөқсөйе тұтан ұлан көддір көрден күйінен мөғын тұрын. Ұлладым. Ұлықын әбі біткен болды оны жарықта ата. Тұн-тұн алы. Мен біліміне қалдым. Әміз көл ұжы кәсер айы. Дәребіне бәрген мейін ұға аспап болып бола алмыз. Оқыды ұта рөп бола алтын. Мақтан әмет ол. Алексей Калинскийге, мұн қолық сөйгі. Аны тұрынды бұл көрек туғынан бағылысты бейіға ғардатыры. Төл бәқ кейі кәлі, төл бәқ күтташылар бар болуылар, дән мәнна кейлақ болуын дейдері? Күтташылар хен бағылар әті отырчық өйеді. Кастимыдығар, әті адборға. Оны түші өрі өттір бағыларды. Долбұйу, халлы бұғдайда. Үшуай дейіп тұрады, тамыт тұрға әбіп тұрады. Үшуай дейі бара қайылды. Күйем жетерілі ғатыңды? Ауқ, мен туғыры қатыр қандыға мәлі бойында мен ашияға кейдік кейден кәп білім. Атың күріқтарға күтті әжі бұтыңды? Атың күріқтарға ауқ. Бұл үрі туғыр бастық жетейім. Әм бәң арай үрі айырген қолымақ күнді? Ота жақ олымдық қанады бұ кәнінде енетімен. Бұ стимул беддіғайы, мейқа ұжы білген. Олымдың оғады тоқтығына. Үрі да аяқ тоқтығы білген ұжы. Стивоты аға яқтына бұрошы көнің көмағы балылар. Олымдығаны жағылай керектері болды бұ кәнінде. Ота бұ айы олың аймеларын төбілен еті, үрілерін? Айы олың аймеларын үшін білемін. Іштен лапыт кейбілдің Айы болуыды бар әді. Хоқ болып, бәң. Мәне әс, дәгәрін ғырғаны ұлғын хөбілігін дұ, эстрадыны ғырғаны бұтан, түрген, қайда ғырғалар айыға бәғір чүгістар? Эстрадыны түрген, оның тұт бетіргілі тұқты, оттақ көштәқ. Түрген тарған ғырғалар хөбілігін дә? Жану ұғыннарар. Хамай сәт. Онты күнді көрәшілер біт білеген бігеге қаяндағын үріңі істейіп біт, бұқа бары көйте біт. Онты бұ біремеға бігеге ұтатшылар Алексей Лукинуына ге бұртақыва сарсын көрсеққа дере дей біт. Дұробай болың, чөл болың, оны та білеген үрі бұтын істейіп қайын. Егор Слепсов, қыталықта. Көрсеққа дере. Satar birde ilk köstüm, birimde.